Awe nos ta bayendo cu un proyecto di scol di nos scol, nos ta yama e proyecto Going Steam. E ta den luz di e proyecto di SCOA cu a cuminsa cu nos haya acreditacion di Erasmus Plus. Anto nos ta bay tin scolnan di nos directiva cu ta bay ta biahando pa diferente pais na Europa caminda cu nos lo sigui estudionan, workshopnan, na diferente caminda, diferente topico pa asina nos por bin bek y introduci esakinan den nos enseñansa na Aruba. Y awe den nos biahe ta bayendo dies persona, nos ta biahando pa Hulanda awe, anto mayan nos ta sigui biaha pa Turkia, anto na Turkia nos ta bay pasa un siman na un scol ayananan pa nos haci job shadowing, esey ta pa nos wak Kon nan ta trahando ayanana ku un steam lokal pa ora nos bin bek nos por introdusí esaki kinan na Aruba. Mayoria dje dies personanan aki ta di nos skol. Nos tin shete persona ku ta maestronan di nos skol. Nos tin dos invitado di un otro skol i nos ta bayendo tambe ku un persona di direktiva di skol di SCOA. Oke, e proyekto aki tin algun aña ta andando kaba. Nos tabatin diferente skolnan ku a partisipá individualmente dos tres aña pasá. Anto despues di esei ku esaki tabata un éksito, anto SCOA a disidí pa puntra akreditashon pa tur su skolnan, dus pa SCOA komo direktiva. Esei nos a logra haya algun luna pasá. Anto awor aki eigentlik nos ta e promé skol ku ta bayendo bou di akreditashon di SCOA. Nos ta hasiendo e promé biahe, pero ya pa aki dos siman ta saliendo otro gruponan, otro skolnan atrobe pa wak kon diferente otro pais na Europa. Entre otro nan ta bayendo un workshop di inclusion na Iceland. Esei mi ta na altura di. E ta un tipo di intercambio di estudio, pero e ta un intercambio binnen dentro di Europa, dus eigenlijk ta paisnan Europeo. E ta un proyecto funda door di Union Europeo entre paisnan di Europa. Nos a haya e oportunidad pa participa pasobra nos ta cay bou di Hulanda, anto como cu nos tambe ta forma parti di Hulanda, nos tambe ta haya e fondonan fe di Union Europeo. Pues e ta e ta wordo full financia door di nan. Y asina tambe awor aki hopi di nos maestronan di scol, cabesantenan di scol ta haya oportunidad pa upgrade nan mes pa y cu nan trabou.